Hello, sopi le naote ho. Tunin video khat hin sem inge kati. Video chomcha hijongle. Hiche ipi ham tile, ilamlhah nau Tingpibung toh Leplin kikah lampi thu hi update neo khat hin bol ute. Hiche ipi ham tile, tuni Monday, 11 May 2026. Tuni nikhon update khat kahin bol nom in, mipi ho lungthim ho hetsah nom khat kahin nei nom in, hiche ipi ham tile, Tingpibung toh Leplin kikah lampi hi tu dinmun a hin aboi ding dinmun a um tapoi. La goju hen lang dai kai jongle, goju teng le hin chunglang lampel lang isem nauva hi ichiu le hin lampi ahahsa jin, hiti hi jeh chun tua hi chulai lampi hi nomtah a lungmong sela ilamlhah thei u tai ti chu kahin hetsah nom hin tin, ajeh chu ipi ham tile, eiho Mola VV tou ho jong akitoldoh tan, aum tapon, chukit jongle amaho thal ahin kap ji nau Lhanmol lang, Sanakeithel Lhanmol ahin, chukit jongle Pukhri pam a ahin hakapna pen u mun ho jouse jong chu tuin amaho langa Center Force ho atou tan, eiho langa thal ginna ji ho jouse jong Center Force ho atou tan, hiti hi chun security ho a kona thupeh chu hile, hetsah nom chu hile, ahin seidan uva hi, tua hi chulai kikah hi lungmong sela lamlhah thei tai ti chu ahi jeh a chu ken jong video khat kahin sem hin tin, hijeh chun sopi le naote ho ahung ding ho jousen lungchepna, lung-opkaina, kichatna imacha umlou hela, Tingpibung toh Leplin kikah lampi hi lungmong sela ihung thei u tai ti chu kahin hetsah hin tin, kahin sei hin tin, chukit jongle ahin 100% na boi mong mong tapon te tina chu kei jong kasei thei deh pon hijongle, tu dinmun a hi, adinmun pa hi ahile, imacha boi tapon te ti chu ahi jeh chun, sopi le naote ho ahethem lou ho ahiloule ahung nom a, Bungpi lang hihen lang ahiloule Mongkot Chepu, Mulam Songphal lang hijongle, ilamlhah nau main road khat hita jeh a chu, highway khat tabang a inei tah jeh uva chu, ahung nom ahiloule ajot nom ti ho mi tamtah um ding ahin, ajot nom ahung nom hon lungmong sela ihung thei u tai ti chu kaseidoh nom hi, ilampiu hi aboi tapoi, chukit jongle kei jong amun a hin ka um in, hiti hi chun sopi le naote hon lungmong sela lamlhah thei u tai ti chu kahin hetsah ahi. Tuin amol alhang agam umdan neo khat helou ho dingin kahin kap in, ana veu hite, agam umdan, amol umdan ho chukit jongle tua ga kimu ho hi, Mulam Songphal ahiloule tuchung boina tona tah chapa minin athina mun lang ho chu ga kigalmu in chu ana veu hite. Songphal hi, Songphal. Songphal hi a. Chithawai jou lang. Epita. Chingphei jou lang di dan. Chulai Songphal jou lang. Ban le. Lai lhang hi Songphal jou lang hin. Pana a chi kit a le chulanga hi. Nga kho kimu kho Mulam kho. Achung langa Mulam jou. Hung eiho tua hung kikap tho ji nau hi. Laimol dung khung hin ti kihisap dan. Achung lang, hilang mol chung lang apang lang a um ho gam. Veilang Mulam kho aking jep a pana veilang kai a um ho gam. Bona. Um ho gam hin. Chi Mulam kho hin. Amasa kibuluna chu Mulam kho chu chu hin. Ambush lhahna u chu tua ga kimu lha Mulam ga khal. Lai lhang kho hi. Lai lhang kho hi dan hi. Kho hin Songphal. Achi kit na le. Songphal a kona. Langa mol a kimu pen khu Molnom. Abana langa Songphal chi, Songphal. Abana Langa Simula. Hiche ho kho ho gam ho hi. Chukit le anoi hi. Lai anoi hi Sinakeithel. Akimu pon, akimu na ding hin kap ta ding. Lai kimu hi Sinakeithel khosung chu hi. Sinakeithel agam umdan chu, akhalou. Aga la chat khu chu chu. Ta ga jum nai chu Songmun. Songmun hi a. Lai ta ga jum pen kit hi chi Liplin. Liplin. Abana chi Songmun. Abana chi Sinakeithel. Abana chu Songphar. Mulam chi le Langkai a um khu hi ta chu hi tan. Mulam chi lai kimu khu hin. Lai kimu. Abana. Tua ya ga va so. Molnum chu Langkai khu na. Chunga gam pu dan chu ga va so he o. Sinakeithel chi i um cha ve noi. Alona ji het lou vang vai. Tuni a pat na hi. Liplin le Tingpibung kikah jong hi. Lungmong silai va thei u tai tua hi. Center Force ho, eiho touna a jong, amaho touna a jong um tai ti chu update ka bol u hi. Sopi le naote ho. Bad comment jat jat sei kit thei u na. Bad nung du hung ta kan sei u. Lai konin a view hoi jep me. Mulam. Sinakeithel. Songphar. La kho song chu so, thingphung a li Songmun. Ngai chi kit la ho. Bungpi lhang. Kho ding se hi na Bungpi lhang. Je Langkai a kho ho lampi. Lai noi cha khat na kho Liplin. Ajong le lampi chungchang thu a ken jong, kahet kham kham update kan bol chan chu hin tin, seikhel le, kingaidam u hitin, tunia dang video chomcha ga sem u hichan chu hitante, damsel cheh u te, bye bye.